Novel coronavirus gaw 2020 a matu ana zinli nnan langai mi rai nga ai. Rai gaw ndai ana hpe Wuhan virus nga mung tsun ai hku re. Rai gaw ndai hpe Miwa ni gaw tsa kyau virus nga na mung tsun ai hku rai nga. Rai gaw, ya Wuhan kaw tsi hpaji sharin taw nga ai shayi sha hte hkrum shaga lam galaw mat wa na re, shawng nnan ahkri a shaga mying hte kanu kawa ni hpe naw shachyen ya rit. Ngai na mying gaw Lahkri Seng Htoi Awng re, awa na mying gaw Duwa Lahkri La Awng re ai, anu na mying gaw Sarama Kaba Maren Jat Seng Hkawng re. Rai gaw, ahkri hku na ya, Wuhan kaw na ni jawng lung taw nga re majaw, gara jawng kaw lung na ya, hpa meja hte jawng lung nga kun, chyeju hte naw tsun dan ya rit. Ngai gaw Wuhan University School of Medicine kaw MBBS program hte lung taw nga ai, ya gaw final year re law. Rai gaw ya, ndai Wuhan kaw Myen mung asuya hku na masha mung tsawmra nga ai, rai gaw, ndai kaw jawng ma gade nga na, Jinghpaw jawng ma gaw marai gade da nga kun? Ndai Wuhan University School of Medicine kaw gaw, ndai international students hte ndai Miwa jawng ma ni yawng pawng jang gaw marai 1000 jan ai. International students sha rai jang gaw 100000 jan gaw nga ai. Dai kaw na, ndai Myen mung kaw na jawng ma ni gaw marai jahku nga ai. Jinghpaw students ni gaw marai langai ngai nga i. Rai gaw ya ndai Wuhan coronavirus byin wa ai hpe masha ni law malawng gaw i, online kaw ma law malawng tsun ai gaw, a hpaw ta nga jang she, ndai linnu i, ndai hpatsip, bats, ndai hpe sha na byin wa ai ngu lam hpe law malawng tsun ai hku rai nga ai. Rai gaw, Htura gaw gara hku kun ndai lam hpe naw tsun dan de. Ndai gaw dai hku rai nga i, ndai Wuhan coronavirus nnan byin ai shaloi gaw, dai gaw, dai shanhte ni dai hku tara shawng i announce galaw gaw January 4 ya re ai. Dai shaloi shanhte ni gara hku mu ai i nga jang gaw, ndai gat i, ndai panglai shan ni dut ai gat kaw na shanhte ni byin hpang ai ngu chye lu ai. Hpa na rai nga jang, ndai byin ai law malawng gaw, dai kaw na bungli galaw ai masha ni rai nga ai. Rai jang gaw, dai gat kaw mung hpa ni naw dut ai i nga jang gaw, ndai namshan ni dut ai, u ni wa, u ni laga, dai hku shan ni ma naw dut ai. Ndai virus gaw masha shada da transmit byin ai hta i, ndai animal shada da shanhte ni grau na dai hku byin ai i. Rai jang she masha ni gaw ndai bats kaw ma mu lu ai, ndai hpatsip kaw ma mu lu majaw, masha ni gaw ndai hpatsip hpe sha na byin ai re ngu shanhte ni gaw dai hku chye ma ai. Rai timung, ndai Miwa asuya kaw na gaw shanhte ni dai hku, ndai hpatsip kaw na byin ai re ngu na shanhte ni tara shawng gaw tsun da ai lam n nga ai. Ngu jang, hpang langai nga gaw, ndai Wuhan na i, ndai Wuhan, ndai myu hte mile 30 daram kaw gaw, ndai P4 lab ngu ai, ndai virus, ndai hpe, ndai technology galaw ai, dai ni nga ai. Rai jang gaw, shanhte ni mung, ndai i, ndai maigan kaw na, ndai shiga dap ni tsun ai gaw, ndai kaw na ma mai byin ai ngu chye lu ai. Rai timung, gara kaw na byin ai ngu gaw, tara shang lam dai hku tsun ai gaw, n nga shi ai. Wuhan coronavirus byin wa shaloi gaw, ndai video clip kasha ni law malawng gaw, ndai Wuhan, ndai province, ndai ginwang daw de, manu mana ra na du sat, du myam ni hpe sat sha ai, yu kasha ni tsing sha ai, hka na nga ni mung dan re jahkrung sha, gwi ni jahkrung ding re, grai le wa, dai gaw kaja wa ndai in reality le i, ndai Wuhan kaw gaw byin ai kun? Wuhan kaw byin ai kun nga jang gaw, ndai i, grau sanar na, Miwa ni gaw i, nnan kaw na shanhte ni namshan ni grai ra ai i, hpa na rai nga jang, dai shanhte ni dai sha jang, dai hku hkam kaja ai, n-gun rawng ai, dai hku shanhte ni dai hku myit ai i. Rai jang gaw, ya ndai video clip ni gaw gara kaw na pru wa i nga myit na tsun sai. Ndai shanhte ni, ndai bats kaw na byin na rai gaw, shanhte tak di na, ndai media hkan ni mung shanhte kasup wa ai lam chye, dai hku ngai ngu na, ngai na hku i, mu mada ai. Ngu jang gaw, ndai Wuhan kaw gaw, ndai province kaw grai kaba ai, ndai Wuhan kaw gaw, ndai hku shi, ndai jakrung jakrai ni le i, ndai ni law ai. ndai namshan ni law malawng dut ai shara ni gaw, dai hku ndai tourist ni sa dai grai ra ai ni de, shanhte dai kaw grau dut ai le, hpa na rai nga jang, tourist ni bai shanhte ni attract galaw ra ai majaw. Rai jang gaw, ya ngai ndai kaw, ndai Wuhan kaw nga ai 6 ning rai wa sai. Ndai Wuhan kaw ngai dagu wam hkawm yu ai, hkawm ai hta gaw, ndai hpan ni mu ai, n mu ga ai, ndai gat ni mung, dagu tara shang gat ni n re majaw, dagu online ni hkan e mung mu na n re. Datim, ndai video ni gaw, ndai coronavirus byin ai hpang she dagu pru wa video ni grau law ai. Coronavirus byin ai hpang i, ndai Miwa asuya hku na ndai mung masha ni hpe shinlam jaw ai i, ndai security hte seng na gaw Miwa asuya ni gara hku tawn lai wa kun, naw tsun dan ya rit. Miwa asuya ni gaw shanhte ni ya ndai tara shang gaw January 4 kaw na ndai kaw na hpang na na re. Rai jang gaw January 4 kaw gaw shanhte ni ndai coronavirus patient ni gaw marai 44 rai wa ai, byin ai i, grai sawng ai ndai patient ni gaw masha marai 11 nga ai. Dai kaw na rai timung, shanhte ni myit mada ai gaw, shanhte ni lu na, dai hkan zing na re, lu si na ngu shanhte myit mada ai majaw, shanhte ni dagu grai kaja mai byin ai hku shanhte ni si si lai wa ai. Ngu jang shanhte na ndai mung masha ni hpe mung, dagu n tsang na matu, ngu jang lata ni shin na, ndai mask ni up na matu, ndai personal hygienes ni, dai ni galaw na matu shanhte ni n tau ai lam nga ai. Ngu jang, January 22 ya shani gaw, masha 17 dai kaw na dagu si ru wa ai majaw, ndai WHO kaw na mung, ndai Wuhan hpe hkawm sa hkawm wa pru shang pat na matu, ndai Miwa asuya hpe tsun ai hte maren, January 23 ya shani kaw na Wuhan hpe dagu pru shang pat ai toll gate ni yawng pat kau ai, kaw jang transportation ni ndai myu kaw hkawm taw ai mawdaw ni hpe mung shanhte ni jahkring kau ai, shopping mall ni yawng shanhte ni pat kau ai lam nga ai. Mung masha ni hpe mung shanhte ni shinggan de n pru na hku shanhte ni dagu galaw wa ai. Dai hte maren shanhte ni shi ya lapran e shanhte ni lawan ladan, ndai masha ni hpe si si na matu, hospital ndai si rung shanhte ni gap hpang wa sai. Ya, Myen mung jawng ma ni mung dai Wuhan i, dai jawng kaw nan tsawmra na hkra nga lai, nga ra hku rai nga. Rang gaw ndai coronavirus ma byin taw nga ai. Rang gaw dai aten hta Myen mung asuya kaw na mung n boi la shi ai. Rang gaw ndai Wuhan kaw nga taw nga ai hkying aten hte, nang Mandalay kaw i 14 ya tup wa nga ai dai lapran na i, dai mahkrum madup naw tsun dan ya rit. Ngai gaw ndai ya 6 year re majaw intern galaw ra ai, ndai si rung kaw tatut galaw taw ra nga ai re majaw, anhte ni gaw dagu si rung kaw dagu yu taw nga ai, dagu ndai mabyin masa ni hpe anhte ni dagu yu taw nga ai shaloi gaw, January 12 ya daram gaw shanhte ni sara ni anhte ni hpe si rung kaw, si rung de n sa na matu, anhte ni hpe dagu tsun wa ai. Ya ndai gaw, ndai coronavirus gaw grai sawng wa sai re majaw, nanhte ni nta kaw nga mu i, dagu tsun wa ai. Myit n tsang na matu bai shana ai. Ngu jang, anhte ni hpe dagu kata kaw sha nga na laika hti na matu ma tsun ai. 22 ya shani gaw, asuya kaw na shanhte ni tsun wa ai, ya grau grau na byin wa sai, dagu tsun jang she, ngai hte ngai na manang nkau mi, anhte ni wa saga, dagu dai tina anhte ni dai shana sha anhte ni 23 ya shani nbungli laman anhte ni mari ai. January 23 ya shani gaw, ndai Wuhan pru shang yawng pat kau ai, nbungli pa ni mung yawng pat ai, toll gate ni ma yawng pat ai. Pat jang, pat mat ai shaloi gaw, anhte na nbungli laman ni ma yawng cancel nga, anhte ni email lu ai. Anhte ni dai shani, anhte ni jang jang, shani kalang ta, ndai shopping mall ni da kalang ta sa di na, anhte ni ra na, ndai lusha ni, n-gu ni, anhte ni yawng jahpring ai, jahpring di na, anhte ni tsi mawa ni ma mari ai, rai timung, masha mawa ni ma yawng wa dai, shanhte ni ma dagu chye majaw, shanhte ni ma yawng mari sai, anhte ni hpa n lu mari ai, mari ngu wa dai tsi ni, ndai lata shin gel ni, dai ni n nga masai, ngu jang, ndai mask ni, n lu mari mat ai, shanhte ni pawt mi na anhte ni hpe pyi naw gawt ai, gawt ai lam ni nga ai, n shang na hku rai i. Rai jang she anhte ni n lu mari na, ndai lusha ni sha mari na anhte ni wa mat ai. Wa mat na anhte ni dai shana gaw, anhte na ndai sarama i agawk ni hkan, anhte dormitory ni hpe sa dagu jep ai sarama ni, sa jep jang ngai hpe dagu tsun ai, i, nanhte ni lusha hpe i dagu shayawm na sha u, gade na na ngu gaw, anhte ni n chye ai, shata 4 ma 5 na jang na na, shata 5 ma na jang na na, dagu tsun jang she, anhte ni, rai jang gaw, n mai sai, anhte ni lama ma galaw ra sai, nga na, anhte ni mung ya ndai i, jawng ma ndai group gaw i, anhte ni Wuhan gaw ngam taw ai jawng ma group ni gaw, ngai mung tsun yu i, anhte ni lu wa hka shakut ga le, nanhte ni ma n kam wa i, anhte ni ndai hku nga jang n hkrak na re, ngu i, ngai ma dagu tsun jang, shanhte ni ma yawng myit hkrum ma ai. Dai majaw, ngai mung i, ngai dang di ai daram, dai jawng ma ni na jahpan hpe hkan hta la ai. Hta la di na, anhte ngai mung dai embassy gaw, i, ndai jawng ma jahpan, ndai marai, i, 60 jan, i, ndai 60 jan, anhte ni ndai gaw chyat rawng taw nga ai, anhte hpe lawan sa woi la rit, anhte ngai ma dagu, i, shanhte hpe tsun ai, lawan sa hkye rit, i, dagu tsun jang she, dagu tsun ai, ngai na manang ni mung, shanhte ni mung tsun ai, shanhte ni mung, i, ndai media hkan ni kaw na, BBC hkan ni ma shanhte ni tsun ai, kanu kawa ni mung shanhte ni dang di ru lu ai ram, ndai dat kasa rung ni du hkra, dagu shanhte ni ga shaga ai lam nga ai. Ngu jang, ndai hpang shatup, i, ndai tamta rung du hkra shanhte ni tsun ai, lu hkra tsun ai, i. Nnan taw de gaw, Miwa asuya ni gaw, i, gara mungdan kaw na rai timung, shanhte ni dagu shaga na matu shanhte ni myit n hkrum ai. Myit n hkrum jang gaw, ndai Myen mung kaw na asuya gaw anhte ni hpe laika sa, i, ndai Myen, anhte ni nanhte ni hpe grai shakut ya sai, rai timung, ndai Miwa asuya ni gaw shanhte ni, i, dagu myit n hkrum ai, anhte ni hpe dagu bai sa, i, message bai sa ai. Sa jang she, anhte ni mung myit daw mat ai lam ni nga, i, anhte ni gaw chyat rawng mat sai. Rai jang gaw, rai timung, anhte ni shada da dagu karum ai, i, hpa mi rai tim, anhte ni lu hkra galaw na re, dagu rai di na, anhte ni la ai, 3 ya 4 ya daram la ai, i, la di na, January 29 daram gaw, Japan ni shanhte na jawng ma ni hpe shanhte ni hkawm dagu woi sa mat ai lam nga ai, i, woi mat ai. Woi mat jang she, Japan ni chyawm galaw taw sai, anhte ni galoi galaw na, dagu anhte ni bai aput ai, i, rai di na, anhte ni email bai sa ai, i, ndai dat kasa rung de, lama wa anhte ni hpe, i, lu, dagu shaga ya rit, lama na ja gumhpraw ra jang, anhte ni charter flight hte, rai tim, anhte ni wa na matu jin jin re ai, anhte ni hpe dagu, i, woi ya rit, anhte ni dagu bai, email bai sa, i, sa jang, ndai Myen mung kaw na kanu kawa ni mung shanhte ni grai nan shanhte ni shakut taw nga ai, ngu jang, Mandalay kaw na wunji ni mung shanhte ni mung, shanhte ni prepare galaw taw sai, i, anhte ni hpe shaga na matu shanhte ni tsi rung ni lajang taw sai, ndai Myen mung kaw na ndai asuya gaw, i, shanhte ni ndai hpe, nanhte ni hpe woi la na nga na anhte ni hpe dagu tsun wa ai, i, dai gaw February 2 gaw, i, rai jang she anhte ni February 2 ya, shana yup tung gaw, anhte ni hpe, i, nanhte ni dai shana maga de gaw, nanhte ni ndai luggage langai mi hte, i, nanhte ni ready la taw u, dagu tsun yang she anhte ni ma yawng la taw di na, anhte ni hpe shana yup tung de gaw, anhte ni hpe ndai Wuhan Tianhe International Airport kaw na anhte ni hpe Mandalay de woi sa mat ai, i, dai kaw na gaw February 8 jau jau anhte ni Mandalay de du ai, du di na anhte ni dai gaw quarantine galaw ai, i, 14 ya dai gaw nga ai, nga di na, 19 ya shani gaw anhte ni quarantine ngut mat ai, i, rai di na anhte ni ndai hku ya gaw, anhte ni yawng hkam kaja lam, hkam ja ai rai majaw, anhte ni yawng dagu angwi apyaw hte lu pru mat ai. Coronavirus a majaw ya, dai ni du hkra e masha gaw 1000 jan, kanoi 2000 hkawt si mat wa sai hku rai nga. Rai gaw, ndai basic education hku na yin, ndai coronavirus kyu hpyi gaw nambat langai re lai e, tang, ndai hpe gara hku e, ndai prevention galaw na ngu hpe kaji mi naw tsun dan ya rit. Basic education hku na gaw, i, ndai prevention hku na gaw, anhte ni lata, i, lata hpe college hku shin ra ai, ndai lata shin ai shaloi hta mung, ndai, i, ndai alcohol, i, alcohol base, ndai hand sanitizer, i, dai hte, dai ni hte college hku shin jang gaw hkrak ai. Ngu chyi na, i, ndai hku lusha ni, lusha dai hku shadu ai shaloi mung, atsawm dai hku shadu, i, atsawm shadu na sha ra ai. Ngu jang, ndai, i, u ni wa ni hpe hkra ai shaloi mung, dai hku sha hkra ai n re sha, la-ik ni chyawp di na, dai hku hkra jang gaw hkrak ai. Ngu jang gaw, dai hku jahkru ai shaloi mung, anhte ni dai hku n-gup hpe pat na jahkru na, shinggan pru jang mung, anhte ni mask, i, mask dai hku magap di na shinggan pru jang gaw, ndai gaw grai nan, i, grai hkrak sai. Tinang na hkam ja lam hpe, i, sadi nna, ndai hku atsawm yup, atsawm sha di na nga jang gaw, ndai gaw, ndai kalang ta prevent galaw ngut chyalu re ai. Grai chyeju kaba sai, ya dai ni na zawn rai i, anhte chye ra lam ni hpe tsun dan ai majaw chyeju kaba sai. Hello, ngai ma grai chyeju kaba sai law. Ndai video clip hpe yu nga ai Wunpawng myu sha ni yawng, ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga, yawng hpe mung grai chyeju kaba sai law.